Cet été, j'ai eu la chance de réaliser un rêve de gosse. Je suis parti à... À cause des films américains, j'ai l'impression que le nom des villes américaines nous paraissent toujours extrêmement stylés. Boston, Seattle, Chicago, Pittsburgh. J'aimerais tellement un jour dire à quelqu'un juste pour le style demain je peux pas, j'ai un truc à faire à Washington. Moi j'adore le nom des villes en France, mais peut-être que la chanson New York d'Alicia Keys et Jay-Z, elle aurait un peu moins marché avec par exemple Amiens, avec sa gare, sa poste et son Auchan. Bien. Alors grâce à ce séjour, je parle de moins en moins mal anglais. Ah, ça c'est cool. Par contre, mon accent anglais est horriblissime. Les Américains ne me comprennent pas. Histoire vraie, j'ai demandé un jour à un monsieur... I am looking for the restaurant, please. Oh, sure, follow me. It's right here, sir. Thank you. Il a compris restroom, qui ressemble beaucoup à restaurant quand t'as un accent de merde. D'ailleurs, j'ai passé mon séjour à me croire cool en balançant à tout le monde ciao, rest in peace, bye bye, rest in peace. Et c'est seulement à la fin du séjour que j'ai réalisé que ça voulait dire repose en paix. Hein, donc je suis passé pour un mec plutôt morbide. Bye et repose en paix. Bon, au début, j'ai eu un peu de mal à m'adapter. Par exemple, quand j'ai vu la taille des parts de pizza là-bas, j'ai envie de leur dire est-ce que je peux avoir une part de pizza s'il vous plaît ? À New York, quand il fait très chaud en été, dans les lieux publics, ils mettent la clim glaciale. Du coup, ton corps ne cesse de faire chaleur extrême, froid glacial, chaleur extrême. Et moi, mon corps, il était pas prêt à ça. Alors il a réagi, il s'est exprimé, et d'une manière plutôt élégante. Dans ma tête, la clim, elle était pas réglée sur froid. Elle était réglée sur le mode... Je suis dans une salle de sport, la clim était tellement forte, je vous jure c'est vrai, j'ai couru avec mon manteau. Depuis la douche de ma chambre d'hôtel, j'avais une super vue sur New York, c'était vraiment magnifique. Par contre, au début, il y a un petit détail que j'ai trouvé un petit peu chelou. Alors je me suis dit, peut-être qu'à New York, tout le monde fait comme ça. Les gens, ils prennent leur douche sans rideau, ils s'en foutent, tu vois. Alors j'ai fait avec. New York, me voilà. Et puis je me suis renseigné, et j'ai découvert que les mecs de l'hôtel ont juste oublié de mettre un rideau à ma douche. Génial, j'ai donc montré ma bite à tout New York. Times Square, c'est un quartier incroyable où tu trouves plein de gens excentriques qui viennent partager leurs passions, leurs délires, leurs convictions. Il y a même des mecs qui font de la pub à l'américaine, mais pour leur religion. Alors je respecte ça, mais c'est quand même un concept qui m'a un peu étonné. God is great. God is your friend. And he is currently on sale in our church. My accent looks like a British accent from le Nord-Pas-de-Calais. Amazing! Là-bas à New York, c'est la culture du tips, du pourboire. C'est presque obligatoire de donner 15%, 20% de la somme en plus quand tu payes. Et les taxis, pour augmenter leur pourboire, ils veulent paraître sympas en s'intéressant un peu à toi. Mais en même temps, tu sens qu'ils sont un peu saoulés de le faire à chaque client. Du coup, ça donne un mix bizarre de mecs sympas mais saoulés. Where are you from? Paris? Oh my god, it's unbelievable! I love Paris! I love everything in Paris. La Tour de Pise, Big Ben, la Corrida. Give me a tip, please. Right now. Give me a fucking tip. It's not a car. It's my living room. Les New Yorkais sont plutôt cool. En tout cas, ceux que j'ai croisés étaient franchement accueillants et marrants. Par exemple, une fois dans un resto, j'ai demandé au serveur le nom du Wi-Fi et il m'a répondu How was your pizza? Good. Ok, so you have the password. Good pizza. Imagine, tu fais cette blague dans un resto où les pizzas sont dégueu. Comment t'as trouvé ta pizza? Dégueulasse. Bah voilà, t'as le mot de passe. Pizza dégueulasse. Pourquoi on parle français tout d'un coup là? Très très bonne question. Je vais en parler à ma bite. J'ai même croisé certains d'entre vous là-bas à New York. Yeah. Merci. Where are you from? I'm from Korea. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Awesome. Je garde plein de souvenirs cool dans la tête. J'ai vraiment adoré ce voyage, j'espère que vous aussi vous aurez la chance d'aller un jour à New York. Je voulais finir en vous laissant sur le morceau New York de Jay-Z et Alicia Keys, mais j'ai pas les droits musicaux dessus. Alors je vais vous faire ma petite version à moi. Moi je tente un snap complètement dangereux. Hey, ça va ou pas? Let's go! How are you doing, French people? Pour l'amour du love. Rest in peace. Je suis dans la friend zone. Zone, zone, zone. Bloqué dans la friend zone. Zone, zone, zone. Je suis destiné.